Maging mabalaog man lugod ang paglaog kan bagong taon para sa satuya kabos mga tugang. Ini po si Vic Nierva, asin sa panibagong taon na ini, padagos asin urog na makusog ang sakuyang pag-alok sa gabos. Magbikol kita. Lugod, mapanindugan asin magibutaman ang magagayo ng mga hulaw o resolutions na buotang mapangyari tanganing ang taon 2019, urog na maging magayon, mauswag asin matuninong. Data po paglingawan, lugod, maging partikan sa tuyang mga hulaw, ang urog pang pagpararom, pagpayaman, asin pagparambong kan paggamita, kan mga tataramon kan sa tuyang rehiyon, sa inman ikang probinsya kan Kabikulan. Kan sarong simana, tinukartaan pagbikol kan mga Ingles na termino, o kung papaano isusurat ang mga Ingles na tataramon na nagsagum na sa lengguaheng Bicol. Pinunanta ini sa hapot na Merry Christmas o Merry Christmas. Asin gamit ang Guide to Bicol Orthography, tinawan kita ni nangungurog na reglamento na ang mga tataramon na Ingles na nagsagum na o ginagamit na sa kadakol na panahon asin pagkakataon, kaipuhan ibaybay sa paaging Bicolnon. Sa episode na ini, ipapadagos taan nasabing tema, alagad ma-focus kita sa mga patanog o vowels. Igwanin patanid ang satuyang guide. Igwanin komplikasyon ang mga tanog kan English vowels. Kung an satuyang A, E, I, O, U, yusa na ang mga tanog-patanog sa tataramo na Bicol. Sa Ingles, nagkakapira ang tanog kan mga patanog ninda. Halimbawa, ang sa indang A o A, pwedeng A, pwede man na A. Alagad igwa pa man in ibang English vowels na haros kapareho ang tanog kaini. For example, duwang Ingles na tataramo na pirmitang ginagamit sa Bicol, inot ang tataramo na truck, ikadua ang traffic. Ang sabi kan Guide to Bicol Orthography, ang siring ng mga tanog-patanog, gagamitan kan letrang A sa pagbaybay kaini sa Bicol. Ang traffic, magiging traffic o trapiko. Ang truck, magiging truck. Ang rumble, magiging rumble. Ang tricycle, sinusurat ang tricycle. Kadakol pang iba. Sa mga tanugman na kadaklan irinirepresentar kan letrang E, araw kan schedule, partner, contest, asin iba pa, ibabaybay ini gamit ang E. Ang schedule, magiging schedule. Ang partner, magiging partner man giraray. Ang contest, magiging contest. Siring na ang cancer, I o E man giraray ang gamit, cancer. Paano man kung tanog na I? Halimbawa, ang stampede o camping, na minsan nadadangog naman sa urulay na Bicol. Susog sa satunggiya, ang mga Ingles na tanog na ini ibabaybay na gamit ang letrang I. Kung kaya ang stampede magiging stampede, dangan ang camping ibabaybay na camping man. Ang mannequin magiging manikin, ang ticket magiging ticket. Iyan ang para sa tanog na I o I. Ang tanog man na Ingles na O, ano man ang mangyayari? Importante ini tabako sa naman letrang O ang igwang siring na tanog. Halimbawa, basketball. Asin iba pang kawat na may ball. Ang basketball, nagiging basketball. Ang orchestra, nagiging orchestra. Ang cowboy, lain sa cow, ini-spell man giraray na cowboy. Dangan ang tanog na U, na sa Ingles pwedeng duwang O o O. O saro sa ng U ang baybay, sa Bicol, i-spell na U. Araw kan shampoo, magiging shampoo. O ang notebook, magiging notebook. Anapot mo niyan, kung no arin idadakitaram ang sarong terminong Ingles sa Bicol. Huli takadakolin mga Ingles na tanog, ang mayo sa Bicol. Asin komplikado ang mga ini na nangangaipuhan pa nindakol pang pag-adal, pagsaliksik, asin paghurup-hurup. Kung igwas akong nagahapot, ang pirmi kong simbag siring ka ini. Kung ang tataramo na iyan, dai mo bibikulon, dai daw tabi kita magkakasinarabutan. Kung dai man labi-labi ang pangangaipo, i-retain na sa naki sa kan magbunga panin dai pagkairintindihan. Tandaan na ang mga patanugtang inadalan sa episode na ini. Paghusay sa nakan baybay kan mga tataramo na Ingles na nagsagum na o pirmitan ng ginagamit sa urulay na Bicol.
Kumbaga, sinda, naging Bicol naman. Next week mga tugang, mga katanog o mga consonants naman ang satuyang tututukan. Kaya abangan liwat nindo ang sunod na episode kan satuyang programa. Liwat para sa indong mga hapot, suwestyon o anuman na buot ipaabot sa samo sa urog na ikakarahay kan satuyang programa, mag-email sa magbicolkita@gmail.com. Sa liwat mga tugang, maging mabalaog, maugma, asin matuninong manlugod ang satuyang bagong taon. Ini po si Vic Nierva, danay na nagpapagirumdom na magbikol kita.